yuhself. And nuh come talk bout mi nuh beg and mi nuh borrow. Dis a likkle nasty dog yah. Jesus Christ. Anytime mi hungry, mi can go down and roast two bland or two banana and throw likkle salt, and yuh don't know. Because mi nuh wear people old clothes. Mi nuh nyam out a pot. Mi nuh nyam out a man pot. Mi nuh sleep on a man old bed. Go away wid yuh old dirty. Yeah, man. Two Rasta fight. Million views this, yuh know. Brainwash she got off di side. Brainwash she got off di side like Jackfish, Jackfish. Weh wi want over Rasta. Mi, mi. Brainwash education yuh get. Mi want and yuh can't go now. Everybody lick him. Yo. No, no. Lick him. Yo. Wi build unu penitentiary. No fighting, no fighting. Mi want wi build unu school fi educate unu. And unu still fool. And a dwell inna. Man, talk bout roast banana. Mi waan go down and beg go buy a Jackfish weh weigh 10 pound and just dig off di side a it flesh and eat and gi yuh him bone. A so mi waan live as a Rasta. Just dig off di flesh and gi yuh. Corrupt! Yuh not a Rasta. Yuh corrupt. Yuh corrupt. Yuh mind and yuh inside dirty. Yuh corrupt. Yuh mind and yuh inside dirty. And that's what mi fight. Yuh a go buy a fish and yuh a go nyam it. And yuh gi yuh bredda di bone fi it. No, mi bredda. Yuh corrupt. No, mi bredda. Mi dog. From now on, mi nuh deal wid yuh as a Rasta. Mi nah gi mi bredda. Mi nah gi mi dog. Hey. Mi nah gi mi bredda. Mi dog. A nuh dat yuh seh. Yuh seh yuh go be and buy a doctor fish and nyam it and gi mi di bone. Jack. And gi mi di bone. And dat yuh just come out a yuh mouth. No, man, yuh, a weh come out a yuh mouth di fight di body. A nuh weh yuh nyam. A weh come out a yuh mouth di fight. Go yuh pass, Rasta. Gi mi dog. So what do yuh seh? I love it. Yeah, yeah. Yuh gotta give your dog the bone. Yuh have a right now. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, yeah. So wi a whole. Yeah. So Rasta a whole. But yuh have to tell dem. Alright, Rasta dem a do. Alright, just cool down. Mi nuh want him, mi nuh want. Alright, Mister Cannon never know of this inna fi him place yet. Yes, man. A long time.